Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 16 tarík Októbor 2025, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore Rohingya ókkolore farasaik gora foribó buli hoi baáre niyalai sáñza diyé de íinodda Mog bagir torfóttun zulúm goijjé de íinore bordac gorí nofarí Murung ókkol Bangladecór héçake farát de íinodda Bangladecór kemor mazé hána finar modot goríbolla bidece nosár buli hoi Bangladecór torfóttun hoódde íin ar Military Commission or torfóttun NCA r 10 bosóror diba boiçók asé, ibár mazé kessú elannama goijjé de íinor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Mog bagi ókkol asé, ítararé Rohingyar átiyar doijjé de ítarar torfóttun din bodin tuwai tuwaiyóre hámla ókkol gorédde híanolla buliyóre Mongdur uttore Rohingyar fara ókkol asé de híinore sai saiyóre ek din fore ek din endilla saik gora foribó buli hoi fara gáñçi Rohingya farar zedún asé baáre síñat diyóre endilla zulúm ottasari ókkol gorédde yíanore dahá za. Endilla Mongdur uttore ziyán niki Nyeme Chau Apaing asé, yíanor Borma hotár mazé Kayindaw ziyán niki Rohingya hotár mazé Aroccafara hoóde yíanor mazé 14 tarík Októbor 2025 or din házinna 5-6 baze lotiyóre Mog bagir membor ókkol becá-becí zaiyóre gít doijjé, gít doriyóre farailla ókkol zedún asé iín beggílinore niyalai baáre tíya gorái eriyóre endilla fottí gór gór sai saiyóre tarár torfóttun saik goijjé ar kimoti ciz ze kessú fa, e kessú endilla beggílin tará bóri felaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla tará aró hoódde tuáñrar farar mazé ARSA ókkol asé, ARSO ókkol asé, iínore tuáñra niyalai do, añára zodi faidde óite gile tuáñralla halot hóraf óibo, fara cóo furai de felaiyum, manúic inodda ziyata basito nodiyum, endilla hoiyóre dómki di diyóre Rohingya ókkolore fusár lor hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla raitbór saik goijjé, saik goríyoré baade héndilla dinor 2tta foijjonto saik goríyoré wapes tará kessú nofaiyóre giyégoi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla Rohingya koumoré Mog bagiye zulúm gorédde gorér, héndilla Rohingya koumoré zulúm gorédde yíanolla becadiya Rohingya ókkol Arkanor zominoré wapes faibolla becá-becí Rohingyar nojuwan ókkol ar morotfuain ókkol, beçain ókkol Arkanor mazé jahad goríbolla buliyóre zar, héndilla kemottuno becá-becí zadde héçe, héndilla Mongdur doinittún kessú Rohingya ókkol, kessúye hoódde 70 zon, kessúye hoódde 14 zon, kessúye hoódde 17 zon, endilla Rohingya bút loiyóre Bangladecór héçagottún Bormát farádde héçe Mog bagir torfóttun hámla gorónor zoriya endilla Rohingya ítarar gat nofoilleyó tará dhoore buñçottú zam maronor zoriya becá-becí Rohingya endilla añzi giyégoi, endilla hoódde dahá zar. Kessúr lac ókkol, kessú endilla ziyata tákileyó adá lac miccá ma boniyóre Bangladecór héçake sára lodde yíanor yó dahá zar. Endilla hálotor mazé ziín Bangladecí pablik ókkol asé, ítarar torfóttun becá-becí modot gorédde dahá zar. Yíanolla Bangladecí báiyaindóre dilor sáte hás gorí Rohingya koume cúkuriya zanadde yíanor yó dahá zar. Ar hítarar zomin, Rohingya koumor zomin Rohingya ókkole faibolla buliyóre mehénnot gorar mazé tará zedin niki niyot goríyoré Bangladecór kemottún nizor fuziyain félaiyóre giyégói, hédin lóti tará Allar rastat lami giyégói de hísabe e Ruáingga híin morileyó cóhid buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Ar cóhidi hítarallá buliyóre hár uggúa Ruáinggaye dua goríba buli acá gorí. Ar din jan basi asé tarálla dabai ocútor thiañ foicá lagedde hísabe taráre dabai ocút goríbolla hár uggúa báiyainde zeddúr faro héddur modot goríba buli acá gorí. Ar Mog bagiye Ruáinggare zulum gorédde gorér din oinno zati homabadi asé de Arkanot, ítarar uoreyó zulum gorér buli hoiyé, ar zulumoré bordac gorí nofari Bangladecór mazé sára lodde yíanoreyó dahá zar. Ar din Mog bagi asé, ítarar zulumoré bordac gorí nofariyóre Murung ziín niki asé, hítara Oktoboror 15 tarikká Bormá dá Bangladecór bordarot asé de ziyán zero point no man's land asé, yíanor mazé toitta oziyóre aiccé de híinot kessú Bangladecí ókkole ar Ruáingga ókkole dekíyóre dolo ói video ókkol social media mazé tulí diyé hoódde yíanottúno dahá giyé. Ar Arkanor Mongdu townor mazé Mog bagi dá military dormiyanir mazé larái ókkol ódde híanor mazé bec adiya pablik ókkol duk faiyé. Ar military councile goijjé de goijjé ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttuno zulum ottasari ókkol beca beci goijjé buli hoi e Murung hítarar torfóttun boyan ókkol diyé de yíanoreyó dahá giyé. Ar endilla Murungor maiyafuaindóreyó lenda gorí dhoilla bodhoilla ottasari ókkol goijjé de iínoré aró lagatar goríbar dhoóre honó dhilla nizor jan basaiyóre Bangladecór mazé zai sára loiyum boi en hoiyóre aiyónor zoriya endilla Bangladecór torfóttuno ziín bordar asé, iínoré rukí dileyó Mog bagir zulumor zoriya beca beci Ruáingga ókkol faraibólla saileyó nofailleyó ehón 1,50,000-or uore foijjonto Bangladecór mazé sára loiyé hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar ziín Bangladecót Ruáingga ókkol sára loiyé hítarareyó duniyaiye sára dibo, duniyaiye hána finar modot goríbo buli hoileyó, ehón zettót mazé Ruáingga ókkolóre wafes Bormát duñrai di nofarér, ar Ruáingga ókkol din bodin endilla hálot hóraf ói zargói de thaimor mazé duniyar fozzad ókkoló bec ói zargói de endilla hálotor mazé Ruáingga ókkolólla hána finar modot goittí beca beci muckil ói zargói, ar duniyar dec ókkolór torfóttun hána finar modot ókkol goittó nosár buli hoiyóre Bangladecór interim governmentor hotá hoibar ejazot asé de Cófikul Alom hoóde ibár torfóttun hoiyé de yíanoreyó zana giyé. Ar ziín niki bajet ókkol asé, iínoré tulíti beca beci duk ói zargói, ar dec ókkole kessú dito nosár. Yíanolla Bangladecór interim governmentor zibá niki zimmadar asé, zibá Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus odda, zibá WFP-r hás nomainda Kalk Sku hoóde ítara dunúzonor dormiyanir mazé mocora ókkol zibá niki Italy decór Rom ziyán niki town asé, yíanor mazé uggúa mocora óiye de iínoré kúka goríyoré Cófikul Alomor torfóttun hoiyé de yíanoreyó zana giyé. Aró Doctor Muhammad Yunusor torfóttun hoódde, añára bos bana uácca asé de hítarallá miliyon kessú thiañ tulíbolla saidde héndilla thaimor mazé edda taráre hána diti muckil ói zargói, kintu beca beci dec ókkole átiyar manúic marar mazé biliyon biliyon thiañ ókkol hoek dinor bútore hóssa gorí féledde, yían ekkán dhoóñr torkir dóilla mikká maiyó lager, en hoiyóre Professor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun hoiyé de yíanoreyó zana giyé. Ehá Ruáingga ókkolóre Bormáiyó nolor, Mog bagiyó nolor, duniyaiyó theliyóre wafes Bormá mazé duñrai di nofarér, endilla hálotor mazé Ruáingga koum beggúne buzí félaiyé de, Ruáingga koumolla honíkka goríbo de nize baze gaa fáçi ai goríbo de nái, Ruáingga koumor Mamalare Ruáingga koumottún hál gora foribó, ar Ruáingga koumor hók loiti Ruáingga koumor Bormar bútore ze zubane buzé, Bormar bútore buzé de zuban, átiyaror zuban, átiyar dóra baade ar Ruáinggattún ono rasta nái. Ar duniyare insáf diye giya diye hín, añárar zomin añára loi di no faribó, bos bana zulum goijjé de hínor insáf óile óit fare, híno bout bosór lagibó. Kintu ódode añárar ham añárattún goríyore há foribó de yíanor yó dahá za. Ehá Bormá mare, zibá uggúa niki dec thíyar mare, uggúa razinama óiyore átiyar félai di hókumot loi razinama óilde zibá niki NCA asé, ibá sain goijjé de aijja 10 bosór óiye de din híba mare uggúa din banaiyé de héçe. Kessú átiyar doijjé de faáthi ókkole nuuçíbolla mana goilleyó kessú kessú uiththé, bidecór observer gobá ar Cinar nomainda ókkoló uiththé de dahá giyé de héçe. Foila saatot Min Aung Hlaing or torfóttun hotábattára hoiyé de héçe. Tará ziín niki mamala ókkol asé, iínor babote attaize hoiyé de yíanor yó dahá giyé, ehán nuuçíbolla ziín átiyar doijjé de faáthi ókkol asé, héndilla sóuwa foijjonto faáthir torfóttun joint statement niyalaiyóre mana goijjíl de dahá giyé, zibá niki KNU asé, zibá KNU Amyotha Asyiyong, baade Myanmar Naingan Saiya Chaungtha Mya Democratic Thet U zibá ABSDF, baade Chin Amyotha Thet U CNF, baade Moeng Pithai Party, Sit Anashin Thaipyeye, NMSP AD. Baade Pwo Amyotha Loimoyi Apuicho, PNLO, baade Lahu Democratic Asyiyong, LDU, ziín niki asé, ítara sóuwaye elan goijjé de, zibá niki NCA asé, ibá mare tuáñra házir noóiyo, kintu Mog bagi ibá mare bair ói giyé de dahá, Miyóbai Mahama Apu beca diya nái de yíanor yó dahá asé. Kiyólla hítara uiththé de yíanolla buli. E sóuwa faáthi ítara mare, endilla LDU asé de bái loiyóre ehón larái nosoler, ar fañsúwa loiyóre ehón lagatar larái ókkol soler de yíanor yó dahá zar, ar NCA zibá niki sain goijjé íbar honó ehón dam nái, kiyólla híin bos bana biza hagosot dil boni giyé goi. Kiyólla 2021 ot manatin goronor baade NCA mare ziín niki sorasori ókkol asé híinore saf gorí báñgi felaiyé. Baade 2008 or kanun zibá niki asé íba yó military dahadi gorí banaiyé de hísabe íba mutabek zedún niki Bormar decótte asé ítara federal democracy r torika loiyóre zaite beca beci muckilati halot loi samna gora foribó de yíanolla, military power ódde tákibo de yíanolla. Eén hoiyóre hoileyó, endilla beca beci lena kaña apu ókkol uiththé de dahá giyé, baade senior general Min Aung Hlaing or torfóttun hoódde, zedún niki thaiyenda bái boinain asó tuáñra, ítara nizor faidalla buliyóre, sóiyi sáte goríyóre, nizor zatilla, nizor zagalla buliyóre, nizor faidalla buliyóre tuáñra uggúa sóiyi nomaindare basíba buli acá gorí. Ar zibá niki búçor thaim óibo, íba mare hálot dhoilla bodhoilla muckilat loi samna gora foribó de, yíanore buzíyore añára híinore cúndor goríyore security mozbut goríyore, ar mikká security barái di, ar uggúa átiyar doijjé de ziín niki asé, ítara yó mili zuli goríbolla añára dorhás gorír, ar añára security mozbut goríyore bút ibáre goríyum. Aró ítar torfóttun hoódde zibá NCA asé híbare Bormar Naypyidaw mare asé de Abibe Saiya Convention Boho Thana Thai ziyán niki asé yíanor mare endilla NCA r boithok zibá niki 10 nomboror asé íbare goijjé de héçe Min Aung Hlaing or torfóttun agottú hotá hoiyé. Baade Cinar torfóttun hás nomainda Asiyalla zibá niki asé íte yó házir óiye de dahá giyé. Ar Min Aung Hlaing or hotá óilde, añára zimmadari loiba cóllotiyóre, dhoilla bodhoilla muckilati loiyóre samna gorónor baade yó ziín niki zoruri decólla buliyóre asé, iínore tobka tobka goríyore mehénnot gorí fura goijjí. Ar añárattún zibá niki bút goríyum, íbar hálot mutabek saiyóre añára bála óde héndilla security diyóre hár ekzonore bút dibar mouka gorí diyé. Ar thaiyenda ziín niki asé, ítarar monca mutabek ziín niki zoruri ókkol asé de, endilla demokurasir torika loiyóre gorí dibolla buliyóre parliamentor mazé táiyenda kuzule ókkol mili zuliyóre gorónnan zoruri. Yián dilla ódde óite gile hár uggúa zatir zoruriyat ókkol, moksód ókkol beggúnore mukámuki goríyóre, mili zuliyóre endilla mocora gorí faribó, enkói Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé de yiánor yó zana giyé. Aró hítar torfóttun hoódde, ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ 2008 ခုနှစ် zibá niki asé, ibá mutabek decóre cánti banaibólla, azad goríbolla, baade fuán bisaroibolla, parti demokurasi loiyóre zibá bút asé, ibáre goríbolla buliyóre añára Disemboror 28 tarikká thaim mokoror goijjí, ar thaim mokoror goijjí de ibá mazé zentará niki búte pablike zita, híbare pablikor moksód mutabek zibá decór pawar asé híinore tarár átor mazé gosái diyum, enkói Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé. Ar ehón zibá niki bút goríbo híba FPTP torika loiyóre endilla estemal goríyóre အမျိုးသားလွှတ်တော် dá တိုင်းဒေသကြီး ပြည်နယ်လွှတ်တော် torika zibá niki asé, ibáre milai zulaiyóre mixed member proportional system, MMP, zibá niki torika asé, ibá loiyóre goríbo. Ar MMP zibá torika asé, híba mazé gura parti ókkol, táiyenda parti ókkol, zatiyoti parti ókkol asé de, ítarar kuzule ókkol ó parliamentor mazé zaiyóre endilla kuza piyo gorí faribó. FPTP torika zibá niki asé, ibáre zodi estemal gorédde óite gile, zibá niki dhoóñr parti asé, híbaye ana fai zailé goi, gura parti ókkolor bútor honó dam no táibo, ar gura gara ziín niki asé, ítarar hotá hokka foijjonto foóñsi no faribó, en hoiyóre hoiyé. Ar PR torika loiyóre, ziín niki táiyenda parti ókkolor dá gura parti ókkol asé de, hítarar ziín bút ókkol asé, iín ó borbad no zaibó, ítarar monca moksód kuzulle gorá ziín asé, iínore parliamentor mazé dairek abas tuliyóre dé faribó, endilla hoiyóre yó hoiyé. Baade ziín niki táiyenda ókkol asé, ítara nizor faidare sóo, zibá niki demokurasir torika zibá niki asé, ibá agottú nizor bútore golaiyóre ibá baró baade muúmikká zai faribá. Ehón añára decór mazé dec thíyaiyé saádde demokurasir dá federal torika zibá niki asé ibáre, ar federal torika zibá niki asé ibá zedún táiyenda bái boináin asó, itará demokurasir torika mutabek hom az hom ziín bút ókkol asé, iínore dam dibó, ar demokurasir óicoiye torika zibá niki asé, ibáre bana zaibó, ar demokurasir torikar ziín goliyot zagói de híinore demokurasire nizor dilor bútore foida goró, ar ziín niki tor torika ókkol, sikenca ókkol, kanun ókkol asé, iínore izzot goríbolla buliyóre nizor bútore training do, endilla iínore baade mili zuliyóre gorá zouk, en hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé. Ar fúañti fúañti demokurasi hoóde híbare estemal gorí zanedde óite gile decólla buliyóre dhoóñr faida ó, pablikolla dhoóñr faida ó, ossú zodi estemal gorí no zanedde óite gile híanor mazé nizor decólla, nizor zita tái fare de, zatiyoti boni tái fare de, dórmo basi tái fare de, ar endilla ziín niki rosom wagaira ókkol asé de, iín odda hótom ói zagói, yiánore aññí tuáñrare warning dito sair. Yiánolla zedún táiyenda bitu lutu ókkol asó, ítara zani fúniyóre, endilla úñciyarir sáte mili zuliyóre, añárattún yiánore mozbutir sáte dóra foribó, en hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla zentará niki demokurasir torikare kenza goríbolla sór, zentaráttu hók lager ítara átiyar dóriyóre hók faiba de no, tuáñrattú hók lager de óite gile siyasi hók, siyasi torika loiyóre logai, aiyó beggín mili zuliyóre nizor decóre kobul gorí, en hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé de dahá giyé. Ar din thaiyén dale neka apu ókkol asé de ítarar torfóttun NCA mare házir no bolla dorhás goijjé de yiánor mariyó NCA r diba razinama asé, íba honóttor mare biza hagos no bonibo, iín ekkán decór doulot, yián honóttor mare borbad no zaibo, zetodin foijjonto añára baki tákiyum, etodin foijjonto NCA íba kayem tákibo, ar decór history mare leká zaibo buli hoi, military r torfóttun hotá hoibar ejazot asé de, zomin thongor torfóttun media ókkolore hoiyé de yiánor iyó dahá giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé fañsaite mone hoó de digile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.